Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, vikaris, pertua diaken bage pe detaser, si ersikap-sikap kam lako mabai sermon khotbah minggunta bas minggu enda. Aku Pendeta Sinarah Ganta Barus, bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap lako mabai sermon enda man bandu, janah apai kam si enda denga muat bagin, ula lupa subscribe-ndu channel enda, janah bagiken man teman-temanta si langa meteh gelah reh teremna temanta tersampat i bas channel sermon enda. Mari sibenaken alu ngoge invokasio. Ya, bahanta guna Minggu tanggal 12 Oktober, e me Minggu Moria, invokasiona ibuat i bas Kuan-kuanen 31 ayat 10 nina, "Andiko seh kal serana muat ndehara si cerdik, sebab ndauh kal ia ergan asangken permata si erndilang." Lanjut ke ogen? Ya. Ogenta 1 Petrus 3 ayat 8 seh 16. Bagenda katana. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina. Dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ula balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bage tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari bahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancaman kalak janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si nsikuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Seh jenda kata Dibata. Sibahas lebe ogen me. Oke. Ope masuk kita ku khotbah. Jadi kam agak menarik enda tema enda bas Minggu Moria enda, katawari pe cirem dingen siang ayo. Nah, e kepe si menarik e mungkin. Jadi, bicara lit penungkunen man bandu, gua nge bandu jawabna. Pernah nge idahndu kalak si sura-surana gelah mesui atena nggeluh? Oke. Ma labo lit. Labo lit lah. Lah. Kai pe si lakoken, biasana rindu kita untuk bahagia. Ya. Termasuk kalak njabuken bana pe gelah bahagia. Ya. Labo gelah lit kari si nakiti aku atena. Gelah mesui kari takalku erjabulah aku nina. Oh, lah. Gelah debaran sekali atena bage. Daramina perbulangen si marapi lah. Ia erjabu gelah meriah ukurna. Darami dahin gelah meriah ukurna. Ue, daramina si ngena si dahin si malem atena pedahikenca. Ue. Bangunna rumahna gelah lit keringanna je ermeriah ukur ras anak keluarga, jabuna. Ue. E maka, nabung ia, la keri-kerikenna senna gelah bas masa depan pagi, la mesuisa ateku nggeluh atena. Ue, nuan-nuan pe ia gelah bahagia. Erbiang-biang pe. Kai pe. Sanga si kerjaken lit harapenta maka kai si kerjaken kita kari mereken kebahagiaan man banta. Ipasu-pasu geluhta bage. Saja masalahna gundari, e me, kai dage kira-kira si mereken kemalemen ate banta e gundari, kai kira-kira? Lit deba kalak, lit kari senku, malem kari ateku atena. E maka fokus geluhna ndarami sen. Sebab menurut pemahamenna, sen enda kari si mereken kegeluhen si mehuli man bana. Iya, iya. Lit ka deba, ia konsepna bahagia ningen e asum dalan-dalan. E maka Ndigan kita retreat Satertenda memang je rusur. Bage, perlu kang mulih. Iya. Minggu si lewat denga. Ia kai pe kerjakenna, sada nca impianna. Gelah enggo banci pagi aku gawah-gawah. Oke. Gelah enggo banci aku gawah-gawah nina ka. Lit ka konsep kebahagiaan bana tenang-tenang. E makana, iyo, bapa si anu ah, enggo sangap kal enggo banci tenang-tenang nina. Erkiteken kai maka enggo banci tenang-tenang, enggo lit senna, enggo terbanna rumahna, enggo tertukurna motorna, anakna enggo sekolah, enggo erdahin kerina, enggo jabuken bana kerina. E maka tenang-tenang ia, bage artina tenang-tenang, enggo kundul-kundul ia bas teras dekahen. Iya. Bage. Padahal kalak nganggur-nganggur pe tenang-tenang kang, oke. Lang lah, lang. Perlu tenang ya. Ukurna ukur tetap dalam dahin. Jadi, macam-macam kai dage kuncina ngataken maka geluhta enda tenang dan damai. Asum kai si dat maka kita ikataken tenang dan damai. Asum ersen, asum lit harta, asum mbue gawah-gawah, asum melala teman, melala kade-kade, katawari. Bage, si ate bahan ogenta enda jawabna. I bas 1 Petrus 3 ayat 8 seh 16. 16. Jadi dakam, akhirnya nina bas bahasa Indonesia dina si oge, berarti di akhirna nina dakam kesimpulannya ialah, bage ya, di bahasa Indonesia dakam, adi si oge ayat 8, akhirnya kalian semua hiduplah dalam harmoni satu sama lain. Bersimpatilah, cintalah sebagai saudara, berbelas kasih dan rendah hati. Lanjutken ka ayat 9, enda banna kira-kira ciri-ciri kegeluhen si erbahanca bahagia me. Ue, pilihen si tepat ndai. Kita ada pilihen ndai, apakah ersen nge enda pilihen si tepat? Iya. Dung kari mbangun rumah nge kari maka enggo tepat. Lit kari motorku maka enggo tepat, je kari maka ateku malem. Tubuh kari anakku maka enggo malem ateku, maka enggo tepat, bage umpamana. Tapi enggo dat kerina sada pe la tepat. Kepeken itawarken penulis Petrus enda, maka enda me sikap si tepat. Kira-kira. Sebab nina, kegeluhen si mehulina labo soal harta, tapi kegeluhen si mehulina e me adi kita memiliki sikap yang tepat. Iya, iya. Oke, sikap yang tepat. Tokohi temanndu kam. Kai dage sikap yang tepat? Adina tokohindu ka ia, berarti reh parahna perubatenndu. Tapi tokohina kam, sikap yang tepat bas kam kai? Mungkin temanku enda enggo lanai sehsa, umpamana bage. Dage me sikap yang tepat. Sebenarnya di kalak adon-adon umpamana, mentas-mentas lebe-lebe rumahta, labo ia ruis, pe labo siakap terganggu. Sebenarnya memang sieteh ia lit adonna. Oh. Oke, jadi adi kalak adon orat nange mangani sampah ma bage, orat nange ikanting-kantingna seluarna. Bage. Pilihan yang tepat malah kita stres. Oh, jadi enda tergantung, apa enda kadi me, bagaimana reaksi Anda atas masalah. Masalah selalu terletak pada reaksi. Reaksi kita. Jadi masalah itu sebenarnya bukan masalah nina. Yang masalahnya sebenarnya, menjadi masalah. Yang menjadi masalah reaksi kita terhadap masalah itu. Bagi kata ndai lah, lit keluargata sikapna bagi kalak adon. Sijawapi, sijawapi. Enggo kita bali ras si adonna. Adi ia pe adon nge kan maka jawapi bage. Maka bas ukurta, oh, bage ka kepe ia, bage saja. Me sikap. Kan makana bas orang-orang tua kalak Karo enda pe mehuli ka ndai pebue kepeta nina. Artina adi lit bage keluargata ngenca lit, ya bage ka kepe keluargata bage. Adi bage ka ngenca temanta lit, ya bage ka kepe temanta bage. Tapi adi si pebue kepeta enda, akhirna hidupta menjadi tenang. Iya. Em pilihan yang tepat. Iya. Bage, melala kal gia hartanta, adina lanai tertunduhkenta. Biar kita lalap. Malah bo pilihan yang tepat. Oke, jadi enda, kap maka adi bahasa Indonesia ndai hidup harmonis, ayat 8 ka kena bahasa Karo. Jadi, akhirnya kalian semua hidup harmonis. Oh, adi enda dage kedungenna ersada min ukurndu, ras ersada min penggejapenndu. Iya. Enda mesera nge situhuna ersada min penggejapenndu ningen e me kin. Ue, artina harmonis ena pas nge ersada penggejapenndu ras harmonis. Artina Petrus berpendapat bagenda. Salah sada hal si tersulit bas geluhta sebagai manusia e me, uga kita mengelola hubungenta ras temanta manusia si deban secara harmonis. E si meserana kal. E maka dalam pengalamenta gia jemaatta si lalana kal menyumbangkan persoalan bana me hubungan dengan manusia yang lain. Iya. E maka mesera dahndu. Sebab adi bahasa Indonesia mah tangkas bana, harmonis. Iya. Adi sada penggejapen aku mesui kapndu, aku mesui kuakap, kam pe gejapkenndu si mesui kuakap, apa bage sada penggejapen. Adi bahasa Indonesia harmonis beda. Bagi sora. Bagi kor, paduan suara, paduan suara. Jadi, enda kap si meserana, PK, manusia lah ningen me kin. Kita ingin kita itu seragam semua gitu. Lo banci bagi kami ena cara ndurukur ni, no, ge. Ue, harapkenna seragam, je masalahna. Ah, e kap masalahna. Sebab adi kor, ntah pe paduan suara, adi kerina sora sada, banci denga, tapi adi kerina sora empat gua kan kira-kira. Me lanai bo beres kan. Ue. Lit kang je si, oh, oh, hona saja papa kita ada sekeraben. Lali siran deh, me. Oh iya. Suara empat bage kangen sa, tapi sedap dong nama kisa. Ah, dicampur kerina. Ah, dicampur. Berarti si suara empat la wajib ia berubah ku suara sada. Tetap pe ia besorana sepanjang ia harmonis. Iya. Sedap megisa. Tapi di pemahaman tersedak enda kam. Adi la ia bagi sura-surangku, kecewa aku nina bage. Bagi ia atena kalak. Bagi, ue, e kap si meserana. En je masalahna. E kap maka i bas ayat 8 enda ndai, ikembangkenna, artina Petrus mendorong kita si ngoge bahan enda gelah mengembangkan sikap harmonis ndai. Artina sikap harmonis ningen e, bagi kata tandai, adi memang kin sora empat bage harus, ula pedah si komentari, adi kita soranta sora sada. Kena ula min hom, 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 hom saja. Oh, ia bage ka kin aturenna, tapi tetaplah ia bas jalurna, kita bas jalurta, tapi sedap ia waktu gabung, bage. Jadi ula siharapken kalak berubah. Ue, sebab bagenda ka me kin, enda anding-andingen me enda me kin si turiken kita enda. Ia sora bas kin ngenca banci. Ola harapken ia jadi sora tenor. Bage kin warna sorana. Ue. Ula min bagenda rendah naring sorandu pe meganjang ban. La banci. Dia tidak begitu bage. La kin ceper sorana ri, malah mungkin ia tenor. Oh, jadi pas kal bagi katandu ndai. Uga gelah harmonis erkepe. Oh, pebue kepenta deh. Oh, ngenca gelah banci harmonis. Janah jenda si Petrus contohkenna kehidupan harmonis itu seperti apa. Contohkenna e me asum Dibata ndameken dirina ras manusia. Lang me labo terterima Dibata dosanta. Tapi bagem. Bage ka e, mangalah ka e Dibata, e, mungkin. Iya. Bagem damekenna dirina ras kita, e maka terjadi me hubungan keharmonisen antara kita ras Dibata. Ue. Bas ia ngalemi salahta. Nah, bage. Jadi enda me contoh adina sidarami kari kuakin contoh kehidupan harmonis ateta mungkin. Em si tawarken Petrus i bas ayat si pewaluhken. Jelaskenna lebih lanjut bas ayat 9. Bahasa Indonesiana, jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Atau penghinaan dengan penghinaan, nina. Jadi sebaliknya, balaslah kejahatan dengan berkat. Karena untuk itu kamu dipanggil agar kamu mendapat berkat. Berarti, alu kita masu-masu, kita dat pasu-pasu. Bage ka e si peseh Petrus enda. Sebab biak dukin mere pasu-pasu bage ka e. Padahal asum kam idilona. Kita dah kam cenderung membalas. E ka ken kecenderungenta. Ih, aku pe marenda la tenahken ia, perlu aku tenahken, bage. Asum aku perlu sengenda sen, mindo aku la berena, ndigan pagi ia perlu, lo ndigan pe kubere, bage. Jadi kita siakap si terterima akal. Adi siakap si terterima akal, malah mungkin malem ateta. E ka makana jangan membalas kejahatan dengan kejahatan, nina ndai. Sebab bagenda mekin, ula belas perbahan si jahat alu si jahat, engkai. Sebab bage kam ijahati kalak, erbahan jahat ka atendu man bana, berarti kam sudah menyimpan amarah. Adi la kam muniken kinirawan, bagem kepe. Nina e ka, ngenca. Sakitina kita misalna mekin. Lanai terbalas, engkai, bage kin. Kalak adon kin ndai, bage. Man kai balasindu ka kalak adon si menteri kita bagi bas simpang kai kanah ndai rusur, melikang sekaruni usah ndai bana. Kalak adon bas Masjid Raya ndai mekin. Si menterina kalak. Menterina ka, mulung si menteri ka. Oh, mungkin terseri rahasia. Tapi bagenda, kaken mon-mon manusia enda kan puas ia waktu ia ngasup mbalas. Misalnya, lit sada ilustrasi, pernah nina bas sada bandara, irawa-rawai sekalak, ya, lit agak sombong lah jadi dilaki, bagelah perbapan. Irawa-rawaina si ngaturken bagasina, si ngaturken tasna. Enggo kasar sa pengerawaina ndai, tapi si ngaturken tas ndai, sinik lalap. Cirem ia lalap. Malah erciremna ka pe ia bage. E maka penonton, si deban lah, si nonton-nonton je, mamang tena gua maka sabar kal anak perana enda tena. Ula uga pe Permata GBKP nge tena bage. Sana di la Permata GBKP biasana lo sabar. Oh. Permata GBKP itu sabar. Oh, Mamre lah. Umpamana bage lah contohnya kan. Jadi, enca enggo dung, dakam kita masuk ke bagasi ndai, enca enggo dung, sambil merawa-rawa lawes perbapan ndai. E maka giliran berikutna sekalak perana ndai, sungkunna anak perana ndai. Aku ndai nari kuidah kam merawa-rawai bapa. Uga maka kam sabar kal. Uga pe kam pasti Permata GBKP Korpri nina bage. Dalam kita enggo ka Korpri nina. Jadi, labo nina. La ka. Ah, Permata pe lang ndai. Jadi reh nina bagenda. Kai ka tendu kin kai maka aku tenang nina. Ia dakam, pesawatna ku Jakarta ia nina. Kukirim bagasi ni ku Papua nina. Maka aku tenang nina. Dalam bas ukurna ma, sekelem aku kam nderguh tena. E me pembalasan. Iya, puas, cirem. Maka ia cirem. Puas ia. Aku udah smiling general. Sekali kari, mengutahna kari bagasi ni sada pe la seh Jakarta tena. Dakam e me pembalasan. Oh, iya. Puas ia bas pembalasanna. Kita kira kam mon, maka madatmu kari bage. Ras e la bas. Bagi kari me, kalak anak muda lah. Si sora keretana, kai kin ndai. Brong. Cuma bahasa pe sembarang. Bagi. Oh. Si, lit kang pernah kubegi bage. Ndabuh min anak ah, nina. Oh, we, ndabuh min nina. Maka bage dah ndabuh. Ais, nina bage puas ia kerina. Cas kai ia bage bas kedea. Kalak mu penggel. Oke, jadi eda kam secara doni pas, sangat tepat adi secara doni. Selayaknya lah bage secara doni. Tapi kita la kak ngerana secara doni. Oh, enggo idilo kak kita, idilo jadi anak Kristus. Andai maka pas, adi secara doni. Tapi adi secara Pustaka Si Badia, ula erbalas. Iya. Ula erbalas, gelah malem atendu nggeluh. Oke, Kak. Oh. Sebab bagenda nina, andai kata Tuhan si menyimpan dendam man banta, ja kita lawes. Tuhan lang, ia justru menyimpan pengampunan. Bage ka makana patronta lalap ku Dibata, sehingga dalin terlajar. Jadi termasuk kang bagi misalna selanjutnya pe, katakenna misalna 1 Petrus 2 ayat 23, asum itokohi kalak kita bage, bahasa Indonesiana ketika mereka melontarkan hinaan kepadanya, dia tidak membalas. Ketika dia menderita, dia tidak memberikan ancaman. Sebaliknya, ia mempercayakan dirinya kepada Dia yang menghakimi dengan adil. Em kuncina maka banci sidat tema ta ndai, cirem, rasa la, cirem, katawari paksa pe. Adina enggo datna kesimpulenna, lo kari aku si erbalas e. Dibata kari, maka oh, cirem ia. Lau bagi percirem Permata ndai. Ini perciremna, oh, mene kam sekelete-na. Agak Permata ndai. Oh. Misalna, em ia contohna. Jadi, ciremta ula min rehna i bas puas erkiteken pembalasenta sukses. Soalna kalak si sukses pembalasenna pe cirem kal. Cirem kal. Tapi cirem ntar erkiteken sieteh ada Dia yang adil, yang akan mengurus semuanya, bage. Respon yang benar. Iya. Bage kira-kira bas ogenta enda. Ayat 13 bage nina, "Ise kin nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli?" nina. Lit nge. Mehuli pe siban lit nge si erbanca. Iya. Ayat 14, "Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu." E maka cirem ndai bagi katandu ndai. Ada Dia kok yang melihat semua. Oh, lit. Oke. Ola kam mbiar nandangi ancaman kalak janah ola aru atendu, nina. E maka enda iarapken gelah tetap saja ngelakoken si mehuli. Reaksi pe ola mis bahan reaksi si mengejutkan semua orang bage lah mungkin, tapi reaksi si mehuli ka. Iya, jadi selanjutnya enda memang agak menarik enda, ras sangat aplikatif, 1 Petrus enda. Mungkin ya setelah Petrus dah kan berangkat dari, ia me labo sekalak si terpelajar. Tapi ia melihat situasi kegeluhen arah pengalaman ia ngajar. Misalnya 1 Petrus 3 ayat 10 seh 11. Nah, di bahasa Indonesia bagenda nina, "Sebab barang siapa mencintai kehidupan dan melihat hari-hari baik, ia harus menjaga lidahnya dari kejahatan dan bibirnya dari perkataan yang curang." 11, "Mereka harus berbalik dari kejahatan dan berbuat baik. Mereka harus mencari perdamaian dan mengejarnya." Oke, jadi erbahan mehuli e la terjeng silakoken, tapi memang e targetta. Bage e sikejar, e harapenta. Engkai maka e harapenta? Sebabna alu silakoken ndai geluhta terkendali. Artina dekam pondasita tepat bage. Bagi sada bangunan dekam enda lit mber-mber denga viral, lit pesantren si runtuh. Asa gundari pe lit denga piga-piga nina, santri ndai langa dat di bawah. Kepeken, engkai maka runtuh ndai, waktu ibangun ia labo memang isetting pondasina untuk bangunan lantai bagah ndai ganjangna. Tapi ya bangunna saja, lit ka sen, tambahi. Lit sen, tambahi. Ngasup keri, bage saja je lalap. Sada paksa, roboh. Kepeken adi pondasinta labo memang memadai, meganjang pe ibaratna idah kita, sada paksa kari roboh nge. Oke, misalna, pekulah-kulahndu mehuli, maidah me mehuli, tapi pondasina me la berniat kin kam mehuli. Pondasina kam gelah lit, gelah terpilih aku atendu misalna tadi sura-surandu. Jadi tah kai mungkin. Tuduhkenndu kam mehuli, pondasina me la meteguh. Waktu la seh sura-surandu ndai, enggo teridah maka memang kin la sigap pondasina, merawa ia, kai ko maka la pilih ko aku nina bage. Langa adina memang pondasina meteguh, pasti bangunenna pe mababana meteguh ka. Jadi, e kap maka ikatakenna jenda, kita harus sijaga dilahta nina mungkin. Iya. Gelah ula kita ngelakoken kejahaten, ntah pe kecurangen. Ras erbahan mehuli enda harus targetta, harus sikejar, gelah alu bage malem ateta. Enda me ia tambahina. Jadi, banci denga enda kari man teman-temanta si nehken khotbah guna nerusken ku ayat-ayat berikutna. Tapi intina enggo me ndai sidat, maka kita harus memilih sikap yang tepat kalau kita mau bahagia. Iya. Oke, sikap yang tepat. So alu bahagia, tema ta ndai tersehi, banci kita cirem rasa lalap. Gundari masuk kuakap kita ku bahan khotbahta. Iya. Pengerana 9 ayat 8 seh 12 bagenda katana. Cirem dingen sianglah ayondu, katawari pe. Pesenanglah dirindu ras ndehara kekelengenndu, kidekah kegeluhen si sea-sea si i doni enda, si ibereken Dibata man bandu. Pesenanglah dirindu tep-tep wari, aminna pe la lit gunana, sabap e kap ngenca upahndu latih. Dahikenlah dahinndu asa gegehndu, sebab denggo lanai bo lit dahin ntah pe perukuren. I bas doni kematen lanai bo lit pemeteh ntah pe kepentaren, janah ku jah me perlawesndu. Lit denga si kuidah i bas doni enda e me. I bas perlumban labo lalap si meter kiam si menang. I bas pertempuren labo lalap kalak si megegeh si menang. Labo kalak pentar lalap si jumpa pencarin, janah labo kalak cerdik rusur ndatken kebayaken. Bage pe labo kalak si mbages pemetehna si terberita, tapi kerina nge kalak banci kena sial. Labo ieteh manusia ndigan seh sipatna. Bali ras binurung kena jala ntah perik kena ragung, bage pe manusia kena cilaka i bas paksa si labo ieteh ndigan. Pas kal katana. Ya, itu semacam, kai gelarna? Gelarna pe pengerana, ri. Iya. Ya, semacam kata-kata petuah-petuah, ntah pe kata-kata filsafat, bagelah kira-kira si lanai terbantah sada pe. Memang pas kal nge katana ndai, sebabna adina enggo kita berfilsafat, ini istilahna enggo kin ngatakenca, enggo terterimata perjalanan geluh enda. Iya. Hidup ini jauh lebih enteng. Si erbanca sakit kita me berperang bas pusuhta. La bagi ukurta si terjadi bas geluhta, si tolak, ntah pe si lawan. Akibatna latih siakap rukur. E maka, uga maka bagenda geluhku, uga maka enda jadi, ras si debanna me kin. Jadi mari cuba siperdeteken kai enda ndai. Ayat 8 me ge. Iya. Adi bas bahasa Karo kan enda ndai. Cirem dingen sianglah ayondu katawari pe. Jadi adi siperdeteken ayat 8, lit perbedaan terjemahan. Adi bas bahasa Karo da kam cirem dingen sianglah ayondu katawari pe. Tapi di sini bahasa Indonesia, biarlah selalu putih pakaianmu. Adi kita ndai siang ayo, tapi bahasa Indonesia, biarlah selalu putih pakaianmu, dan jangan tidak ada minyak di atas kepalamu. Artinya bagenda ena. Adi bas tradisi kalak Jahudi seri ras kita pe kuakap. Ndahi si mate-mate da kam umumna marenda ya, gundari enggo berubah. Marenda baju mbiring. Iya. Gundari pe melala denga baju-baju mbiring ia ku ndahi si mate-mate. Adina piga-piga bagi teman-temanta kalak Tapanuli justru buatna uis mekapal si mbiring, tutupna takalna. Subuk ia dilaki tah diberu adina teman geluhna mate. Dilaki pe bicara mate ndeharana tutupna takalna pake uis mbiring. Belakangen enda melala ka kuidah enggo, bas si mate-mate enggo mentar kerina bajuna. Adina bas tradisi Jahudi mbiring. Menggambarkan suasana hati. Kalak si meriah ukurna, labo mbiring pakena bajuna asum si e. Biasana ia pakena baju-baju si terang. Ngatakenca meriah kapna. Meriah ukurna, meriah. Nah, kita pe sidah nge mage, adina pakaian-pakaian tepi pantai, biasana ia warna-warni. Adina Hawaii nina ndai bikin. Iya. Ia batik-batik ndai terang-terang bage, bagi Danau Toba pe kita engker dayana. Bunga-bunga, bage. Menggambarkan suasana hati. Sebab kalak tepi pantai meriah-meriah nge bage. Jenari minakilah bukndu nina. Minakilah bukndu nina. Erkiteken banci ka sihubungken ras bagian si deban bas Pustaka si ngatakenca adi erpuasa kam, ula teridah nina. Deba denga erpuasa kalak enggo kerah kal mikin, enggo kerah. Biberna pe pecah banna, bukna pe la surina. Oi, kerah kang lah dikena abu mikin. Oh, jadi idah ia puasa. Oh, lolah-lolah, kerna kai kami. Ya, enggo puasa nina bage pebedia-bediaken bana. Adi nina Pustaka, duha pi bandu minaki bukndu nina, gelah idah ia la apa, la kusam. Ue, tapi tandana bersemangat ia, oh, kira. La, rapi, lepat nina istilah Karona, rapi. Nggih, jadi ena iterjemahken bas bahasa Karo siang ayo. Ue. Maksudna pe sering, segar me bage kin. Segar. Jadi ula idah kam la ukurndu meriah bage. Jadi adina si Salomo lanjutken ka kari adi gua kena bas bahasa ayat 9 mungkin, pesenanglah dirindu ras ndehara kekelengenndu. Iya. Hiduplah dengan gembira bersama istri yang kau cintai sepanjang hari-hari hidupmu yang sia-sia. Yang sia-sia. Yang telah Dia berikan kepadamu di bawah matahari sepanjang hari-hari kesia-siaanmu. Adina da kam, kai gelarna, bahan tenda, pengkhotbah enda, da kam, pengerana, waktu penentuan apai merenda si masuk kitab bas konsili, kai gelarna, sidang Jamnia. Da kam enda termasuk si iraguken, erkiteken seolah-olah sia-sia rusur katakenna. Tapi enca si tangkeli mancar-ancar pas nge, bage. Dari kandu ya. Lakin kandu sia-sia perdalanen geluh enda kin, adina mencari kita. Enca enggo si dat, si keriken. Nah, bage. Si keriken, bage. Si tukur si enggo kakeri. Ence, enggo si alatih, si darami ka, si keriken ka, bage. La teh-teh enggo kita metua. Habis waktu. Si pekena-kena anakta. Ma inget dung uga ngalahna si pekena-kena anak. Si pekena-kena anakta kitik-kitik nari. Waktu turah ipenna terus, waktu guling ia, ia tak kade ba. Biayana pe la neteh nari. Sekolahna, waktu ia sakit, enda ka man tukurna, man tukuren kuliah lah. Ipekena-kena terus, melalang orang tua, nyogok pe ia nggit, gelah enggo erdahin anakna. Enca enggo dat anakna enda kerina, kelengina me ndeharana. Rawina kita, adina melala sas campuri geluhna. Rawina plus nang pe. Lo kena cenina, ge. Padahal kerina geluhta ban bana. Bage ia enggo megegeh, bacing kita tekirna. Masih sia si kerjaken e. Berputar-putar saja jadinya setuhuna. Oh, la sia-sia. Bage maksudna. Labo ngataken maka adi sia-sia, lo padah nggeluh lang. Tapi atena ngataken gelah ula kari patah hati ka kita. Adi sidah kepeken bage kegeluhen. Iya. Oke. Ya, maka pesenanglah dirindu nina. Maka nikmatilah. Gua pe enggo sia-sia geluh enda. Nikmatilah, bage. Jadi bagi kita kira kan pindah-pindah bage. Masih sia nggak pindah-pindah, gua kira-kira. Angkat tukur lemari. 5 tahun kita bas sada runggun. Jadi enggo berat lemari enda teringken. Tukur ka. Bage lo terbaba kerina deba penggelen. Bage. Malah ceda pe. Jadi sia-sia nge kerina. Cuman bage kin geluh bage. Sidalani, kak maka reh nina, nikmatilah. Pan rotindu, inem anggurndu nina bage. Iya. Uga gelah kandu nyaman, bage ban, bage kira-kira enda. Adi banci kam erdahin, dahiken dahinndu, asa gegehndu, tapi ula lupa nikmati wari-warindu teruh matawari nina. Uwe. Nikmati kegeluhenndu si, adi bahasa Indonesiana nina, membuat yang terbaik dari situasi kehidupan yang buruk di bawah matahari nina. Uga pa pe enggo kita teruh matawari. Maka si pala-palailah menikmatisa. Bage lit ada ilustrasi dengan Madinah si khotbah keri banci kam pakekenna. Lit nina anak perana ia ayak-ayak harimau. Maka lompat ia ku sada sumur. Jenari bas sumur ndai kepeken muatna lompat e, enggo nimai kepeken teruh sumur kerah, la kam bagesa, enggo nimai teruh nipe. Nipe ka, nipe sawa ka gelangna ka pe sepahan te ka. Maka langa sempat ia seh ku teruh enggo kadihken tanna bage lah, nagangi dingding, ras nahe-nahe kerina. Sumur ngari seh lari. Oh, menggo ia sangkut di tengah. Jadi datas harimau, teruh nipe, bage me nina kegeluhen. Enggo giring-giring ia je, sabna enggo kam berat kang dagingna. Adi lepas kari pan nipe, adi kudas la ia pang, sabna. Jadi harimau. Jadi harimau. Saja, sanga si ndai lit nina dahan kayu masuk ka ku bas sumur ndai, ujung nai lit je asar ringgeneng. Enggo ka lit maduna, maduna enggo ka lit. Jadi sanga ia tengah-tengah ndai bage, naktaken. Oh, kira-kira nah, iya, be. Oh, naktaken madu ndai. Jadi gagak kena babahna bage. Kami lagi ada lagi mati hari. Uga pe mate nge saja, adi uga pe mate nge, enda pan kalah lebe bage, maka Ngat-ngatina maduah ndai bage. Setak, setak, tak ya. Oh, penanam-nanam nakal bage. Enda geluh terakhir. Nima-nimai lepas ia ku teruh bage. Ntah i legi harimau enda senari. Bage situhuna geluh enda me. Oh ya, kita uga pe mate nge enda. Uga pe mate nge. Lah, pedah kita ermorah-morah kena nge keri-kerina. Oke. Uga pe bandu, mehuli pe bandu lit nge rate nembeh. Ape ka kam jahat. Oke. Tapi jahat pe kam, lit kang si rate keleng. Lit kang rate keleng. Oke. Sinik pe kita, salah. Icakapken kalak nge. Kurang sikap akap kalak kita lalap. Oke. Adi ia la pedah pandang kita lah. Oke. Saja ya bage-bage gia ula ka kita lanai man. Oi, ula ka la tudu-tudu. Ula nai ka kita lanai tawa, lanai cirem, bage. Kalak jahat lit nge lalap. Nah, em ia. Ku tambahi sitik mungkin, ayat 1 seh 2 bage nina. Kerina e mbages kuukuri. Dibata nge si ngaturken kegeluhen kalak bujur ras kalak jahat. Subuk ia engkelengi, ntah ernembeh ate. Ise pe la metehsa kai si jadi pagin. La lit lainna kai si jadi man kalak bujur ras kalak jahat, man kalak si mehuli dingen kalak si la mehuli, man kalak si bersih pusuh peratenna ras si kalak macik ukurna, man kalak si mpersembahken persembahen tah lang. La ulin sikerajangen kalak benar asangken kalak berdosa, man kalak si nggit ersumpah tah la nggit ersumpah, bali ulihna kerina nina. Alu kata si deban, yang bisa dilakukan adi sihubungken ras ogen ndai, si mehuli sajalah lakoken gelah ntabeh kam tunduh. Adi si la mehuli lakokenndu, latih kam tunduh. La tertunduhken. La tertunduhken. La tertunduhken. Tapi bicara enggo mehuli pe lakokenndu, lit kang kalak si jahat ukurna bandu, e pe erkepelah. Idah Dibata kerina, ma bage? Bage kepe kam nih, bage kepe kam. Si penting kam harus tunduh, harus man, harus menikmati hari-hari. Engkai maka enda ipeseh i bas Minggu Moria, Moria melala kal stresna. Iya, iya. Stres ka kin adi Moria enda. Melala bebanna. Melala bebanna. Ngeranai lalap. La ngeranai kari mesui takalna. Ngeranai pe kari salah ka kari ia, mesui ka takalna. Apai pe salah. Saja i bas paksa enda, gelah banci katawari pe cirem dingen siang ayo, ingatlah Moria, waktundu pe kari lit ka nge ngadi. Sope ngadi, nikmati. Nikmati. Deba lanai kap ternikmati nari. Ngadi e me ku jambur maksudndu kita. Oi. Uga apa pe ku jambur. Ku jambur nge. Nikmatilah sebab selagi bisa dinikmati. Mon-mon la inget guna nikmati satu. Iya. Aku sor kang aku drakor. Iya, iya. Drakorku enggo keri episode ne mekin. Sanga sini bage. Mentas kap ndu film drakor cek nina. Weh, mendingan kalau ku tonton drakor ndai. Karena harus juga ya kita mencuri waktu untuk bisa menikmati dengan waktu dengan diri sendiri, ya. Dengan keluarga. So, mon-mon go naik tensi lalap e. Man anak-anak pe naik tensi, man biang pe naik tensi, pasangan geluh pe naik tensi, man ise pe, man daine pe naik tensi. Lenga ka ngenen perngadi angkot e miring-miring, miring-miring, miring. Naik tensi lalap. Harus tahu kapan menikmati hari. Enda enggo 68 Moria, 60 tahun, 68. Iya, iya, 68 enggo metua me. Maka dua gendang ne. Katawari pe cirem dingen siang ayo, banci sadar kiteken enggo tulus, sudah selesai di dalam. Si peduaken katawari pe cirem dingen siang ayo, kiteken enggo selek ni. Iya, tawa kang lalap re. Jadi, em kuakap teman-teman, mbera-mbera kari catatan-catatan si bahan kita enda, banci tole nampati kam menyusun khotbahndu masing-masing. Janah ula lupa guna tetap ngikuti sermon-sermon berikutna i bas channelta enda, janah i bas runggun Korpri enda nari, ikataken kami selamat melayani man bandu kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah.